Mae yna fwydydd mas yna sy'n gallu helpu yr ymennydd, helpu ni ffocysu mwy, yn dwysau? Ydy, a mae chi cyfnod lle mae'n bwysig peidio a hepgo'r prydau bwyd. Hyd o bo chi lan a chlistau yn y cyfriadau a'r llyfrau yn bwysig. Nid ymdrech i fita prydau cyson, prydau cytbwys, ysgafn, ond meithlon tu hwn. Mm. Cynnal ymennydd a cynnal y corff. Ydy, mae hynny yn allweddol bwysig. Yeah. Ac ni'n cychwyn gyda y brecwas. Lot o bobl yn ystod cyfnod yma yn hepgo'r brecwas, sy'n amser i gael, sy'n mwyn y bwyd i bwyso ar y stymog. Ond ydych chi un o'r prydiau, mae mor bwysig eich bod chi yn troi ato fe. Felly, beth i fita? Wel, ceirch yn un amlwg oherwydd mae'n eich cynnal chi. Pethau sydd ddim yn cynnwys lot o siwgr yn amlwg oherwydd mae'n rhoi spike i'r gwaed a chi ddim moyn siwgr yn y gwaed, a chi moyn cysondeb yna, a chi moyn rhywbeth sy'n mynd eich cynnal chi, lle bod eich stymog chi yn cymryd dros eich meddwl chi, felly bod chi'n gallu canolbwyntio ar eich gwaith nes y pryd nesa, neu'r byrbryd, neu'r snack nesa. Felly, pob math o bethau i gael, muesli's, allwch chi wneud uwd dros nos, a bod chi'n cyfuno hwnna wedyn gyda euron hefyd a cnau, oherwydd mae'r rheini'n cynnwys fitaminau pwysig hefyd. Ond llath a iogwrt yn cynnwys protein, a ni'n gwybod bod protein yn eich cynnal chi yn hirach fyd. Felly, mae'n bwysig bod chi'n cyfuno y ddau, ceirch a protein, yn syml i frecwast. Wyau hefyd. Nawr, fi'n gwybod wyau, mae chi'n gofio berwi nhw, neu potio nhw, sgramblo nhw, a mae chi syniad rhwydd. Mae chi'n berwi 2 neu 3 o wyau i noson, chi'n rhoi nhw yn y ffrij, a mae chi'n plisgo nhw'n cael nhw yn ŵr. Felly, mae nhw'n ffordd arall o gael rhywbeth i fita. Nawr, mae chi'n barith wyau sydd wedi... O, byddi di'n y 4 diwrnod. Mewn yn eu plisg, a wedyn plisgwch nhw'n barod. Felly, right, mae'n digon cyfleus. A digon rhesymol i brynu fyd os chi'n fyfyriwr ar hyn o bryd. Yeah. Beth arall fyd, os chi ddim yn gallu gwynebu brecwast o gwbl, mae smoothie bach cyflym yn neud tro'n iawn. Felly, llath, os ydych chi wizard neu un o'r pethau, yr llawn, y blender llaw, mae hwnna'n un da fyd i gael. A wedyn bod chi'n cyfuno'r pethau banana, bach o gerch os ydych chi moyn, a hyd o'r eiron o'r freezer. Nawr, mae yna astudiaethau yn dangos bod bita eirin, neu blueberries, neu eirin di, yn gallu helpu'r cof tymor byr. Felly, os chi'n mynd i gael nhw'n agosach at y cyfnod, fel chi gobeithio fyddwch chi'n cofio'r ffeithiau yna i gyd. Reit, jai. Na beth sy'n bwysig gyda fe. Yeah. Reit, ar ôl i gael brecwas, mae beth ni'n ifer yn bwysig gyda fe. Felly, os chi'n gallu cadw jwg o ddŵr ar eich desg, gorau oll, mae'n astudiaethau yn dangos bod chi yn gallu canolbwyntio'n well os ych chi wedi hydradu. Felly, newch yn siŵr bod chi'n ifed dŵr yn gyson yn ystod dydd. Dim jwgau a glasses mowr, ond bod chi'n cael sips bach trwy'r cyfnod a bod chi'n gwneud hynny, poteli dŵr hyd yn oed. A fi'n gwybod rhai nawr yn mynd â poteli dŵr hyd yn oed mewn i'r arholiad gyda nhw. Wyn i'n mynd i wei, fi wedi clywed yn ysgolion ar wyt ti'n cael neina. Bydd e'n helpu, na go, na hwnnw i'ch waith. Ond mae e'n helpu'r ymennydd i ganolbwyntio, felly mae hynny'n bwysig. Nawr, gan bod ni'n sôn am hydradu, mae snacks yn bwysig hefyd yn ystod y cyfnod, bod chi yn cael breaks. A fi'n gwybod aml iawn, mae pobl yn mynd am gyfnodau hir, dim break. Mae breaks yn bwysig, felly pob awr, pob 2 awr, beth bynnag. Ond ystod y cyfnod ni wedyn, ych chi'n cael eich break, bod chi'n bita rhywbeth bach. A rhywbeth bach sy'n mynd i hydradu fyd. Felly, sy'n mynd gwell na llysiau amrwd. Ac unwaith eto, gynnwch focsed cyfan i gadw yn y ffridge, pethau fel moron, a celery, a cucumber yn cynnwys lot o ddŵr. A gwnewch yn siŵr bod y bocsed yna, bod chi'n cadw'r bocsed yn llawn, felly unwaith eto byddwn yna chi wastraffu amser i fynd i baratoi pethau. Mm. Ac newch chi ddim, ewch chi ôl bar yn y siocled. Yeah. Felly newch yn siŵr bod pethau fel yna, a hummus yn llond protein, felly defnyddiwch, bydwch chi gyda hummus, chi'n moyn rhywbeth bach yn fwy i fynd gyda fe. Pethau fel peanut butter hefyd yn cynnwys lot o brotein, a bod chi yn cynnwys hwnna neu cyfuno hwnna gyda pethau fel afalau. Afalau wedi torri mewn darnau bach fel hawdd i fita wrth y ddesg, os chi'n moyn. A hwnna'n ffein. Oeddi mae'n gyfuniad neis yn dweud. Cnau wedyn hefyd, wrth gwrs. Cnau yn llond protein, llond ffeibr, felly mae'r rheini'n rhai da iawn. Unwaith eto, os chi'n moyn, chi ddim moyn gadael eich desg, bod rheini dychu wrth law i bigo arnyn nhw. Reit. A wedyn, nes mlaen yn y prynhawn, felly pan mae chi'n cael dip bach, bod chi'n colli egni, yna gallwch chi fynd â pethau fel snacks bach, fel craceri. Ond dewiswch craceri sydd ddim yn gorfod halen, ond unwaith eto bod ti a lot o hadau, os mae hadau yn cynnwys pethau fel zinc a pethau eich cynnal chi fyd, a pethau unwaith eto bach yn gaws, bach o brotein, bach o wedi berwi fel yna, neu popcorn hyd yn un da, sydd ddim yn trwm, ond bach o carbohydred, popcorn heb yr siwgr
a'r halen os y bosib yr un materion. Yeah. Hwnna'n bwysig. Beth am y prydau bwyd, nad y prif bryd rwy ti'n mynd i gael yn ystod y dydd? Wel, mae hwnna a prydau gyda'r hwyr, cyn bod chi'n mynd i'r gwely. A gyda llaw, newch yn siw bod chi'n byta teir awr cyn mynd i'r gwely, bod chi'n cael teir awr er mwyn, er mwyn i'ch corff chi gallu at amsugno a digestio'r bwyd. Felly, pethau ysgafn yn eto, ond cyfuniad o lot o brotein, felly fel ffowlin, a wedyn pethau sy'n a lot o ffeibr, grawn, fel reis brown, a brocoli. Brocoli yn cynnwys vitamin K, mae hwnna'n helpu'r ymennydd hefyd, a digon o lysiau hefyd, enwaith eto lysiau sy'n hydradu. Mm. A wedyn draw yn y blaen, bys i defi, yw cyfuniad o beth fel avocado, dail letys, grawn yn rhywbeth eto, chi bach o far a brown gyda hwnna, ond yn allweddol pethau fel pysgod. Nawr, sy'n rhaid unwaith eto i'r un fod yn pysgod y lewig, wrth gwrs, sy'n cynnwys yr ymeg o lewe ymegau tri. Gwena yn gwaith hefyd. A wedyn mae'r rheini pethau fel y salmon, sardines, unwaith eto, troch ar bethau mewn tiniau. So mae'r rheini mor gyfleus, handi iawn, pan chi'n y bryn o amser. A mae pethau fel anrad yn dyn nhw, yn ymwedig llysiau ti'n clirewi fyd. Rhesymol iawn, felly cadwch stoc o'r reini, rydych chi'n cael hwnna'r dosti. A para troi mna'n llaw, fe bod ti'n gofod trafferthu gormod yn dyfennu canol i. Diolch ti, Alison. Diolch yn fawr.